Mungkan hta e, shingra tara tsin yam ngu ai, natural disasters hpe e Karai Kasang hpa majaw byin na ahkaw ahkang jaw da a ta? Hkaja mayu ai, grai ahkyak ai, hkum shalai kau. Why does God allow natural disasters ngu ai? Mungkan a shingra tara tsin yam hpe e, hpa majaw Karai Kasang gaw byin na matu ahkang jaw da a ta ngu ai hpe anhte hkaja mat wa mayu ai. Ya ahkying aten hta e, America mungdan kaw e, nbung laru, Hurricane Irma i, mana maka hkam sha taw nga lam hpe anhte ni shiga ni hta e mu lu hku re. Is a very powerful storm. This is the visible satellite image, and you can see as the sun comes out. To another potential disaster. Hurricane Irma was just upgraded to a Category 5 storm, miles an hour. So wind speeds at 175 miles per hour, which is unbelievable. Gusts at 185, so a strong Category 5 hurricane. Shipping containers tossed like toys, boats crashing together. Anything that's not latched down is going to be a projectile. Grau nna anhte dai kaw du nga ai wunpawng sha ni hpe e, i anhte kyu hpyi myit dum nga ai re. Karai Kasang, i, lawan wan nbung laru shazim nna me e, makawp maga shaman chyeju hkam la u ga, ngu nna shawng nnan akyu hpyi shakram dat ai hku re. Ndai Puerto Rico makau, Bahamas makau hte e, Bermuda Triangle makau lapran nna, Hurricane ndai Irma ngu ai baw hpan gaw i, America tai kaw e mana maka nbung ahput taw nga sai lam hpe e, anhte mu lu hku re i. Dai hta e, masha ni mungdan hta gaw nbung ahput wa na ngu hpe mung, tau hkrau nna shanhte a mung masha ni hpe hkyen lajang lu na matu galaw ya lu ma ai i. Gade ya du hkra bung nna i, hkying gade kaw du wa na ngu hpe pyi tau hkrau nna mung masha ni hpe tsun dan da lu nga ma ai. Dai gaw, mana maka i, grai jam jau hkrum nga ai, mawdaw ni nta ni yawng lup ma nga hpe mu lu hku re. Natural disasters ngu ai, shingra tara tsin yam gaw, anhte byin taw nga sai i. Hpa majaw shingra tara tsin yam gaw mungkan ga hta byin a ta ngu ai hpe e anhte ni hkaja mat wa yu ga i. Nambat langai, why does God allow earthquakes, tornadoes, hurricanes, tsunamis, typhoon, cyclones, mudslides, volcanoes erupt, blizzard, droughts and other natural disasters? Karai Kasang gaw ya tsun mat wa ai shingra tara tsin yam langai hpang langai, hpa majaw mungkan ga kaw byin na ahkaw ahkang jaw a ni, ngu nna yawng hte gaw grai chye mayu na re, i, sawn mung sawn dum ma na re. Ya nang gaw anhte ni hkaja yu shaloi gaw, i, ndai zawn re, tsin yam tsin dam, tragedies ngu ai ndai tsin yam hkra hkrum ai shaloi she, shinggyim masha ni gaw, God is good ngu ai Karai Kasang a mai kaja lam hpe e ga san san wa masai re. Ndai zawn re, tsin yam tsin dam hkrum shagu gaw, i, anhte shinggyim masha ni kalang ta sawn ai gaw, aw, ndai gaw, Karai Kasang galaw nga ai kun, ngu nna anhte gaw sawn chye nga ai. Ya dai hta e anhte ni chye da ra lam gaw, i, lamu marang kaja ni hpe malap kau nna, Karai Kasang gaw n hkru n kaja nga ai, ngu ai maga de e, Karai Kasang gaw arung arai jahten nga ai, masha hpe sat nga ai, ngu ai hku nna, dai ni myit la ai ni mung, mungkan kaw e grai nga lam hpe mu lu ai. Grau nna gaw, Karai Kasang hpe n kam n sham ai ni, atheist ni, agnostic ni i, ndai masha ni gaw, Karai Kasang hpe n ju n dawng ai lam ni grau law mat wa gaw, ning re manghkang ni a majaw rai nga ai, ngu lam hpe e, chye lu hku re. Matut nna, hpa baw ta nga yang e, hpa majaw natural disaster byin ai ta ngu nna ntsa lam anhte hkaja yu shaloi gaw, i, most natural disasters are result of these laws at work. Rai gaw, ndai zawn re, mungkan na shingra tara tsin yam ngu gaw, hpa majaw byin a ta ngu gaw, Karai Kasang gaw mungkan ga ndai hpe hpan tawn hpan da ai shaloi, ndai tara ngu ai law, i, ga shadawn na gravitational law ngu ai, i, မြေကြီးဆွဲငင်အား tara, nbung tara, hka tara ngu ai baw, tara hku nna galaw da ai lam ni law law nga ai majaw, re lam hpe mung chye lu ai. Ga shadawn nna e, hurricane ma, typhoon ma, tornadoes ngu ai gaw, shanhte hpan bung ai. Ya byin taw nga, America gaw ya byin taw nga gaw ndai hurricane hpan rai nga ai. Hurricane, typhoon, tornadoes ngu ai ndai gaw loi mi kayau chye ai. Shi gaw ahka hte, nbung hte, magwi jinglam nbung hte rai nna, kayau na ahput ai rai nga. Ndai baw byin ai manghkang law malawng gaw, gara a majaw byin a ta ngu yang e, the result of divergent weather patterns colliding ngu ai lam hpe chye lu ai. Nbung ni shi hte shi shara shagu bung n da mat wa nna, shada da adawt hkat ai majaw e, dai gaw e, n-gun kahkyin nna e, mana maga ja ai hku nna, bung ahpawt dam mat wa lam hpe e, shabyin ai lam hpe e, chye lu hku re. Nambat lahkawng, earthquakes are the result of Earth's plate structure shifting. Ndai nang nawn ai ngu ai gaw e, mungkan gaw grai dingsa sai i, grai na sai. Anhte a lamu ga gaw shi mung grai tsu na grai ba na sai i, mungkan gaw ya yu dat yu, tau moi moi kaw na nan nga taw nga sai. Dai gaw e, anhte a kabye anya galaw ai weight i, ndai li ai baw mahkra gaw e, masha htu satsang anyaw kran amyu myu di ai a marang e shi gaw earth structure shifting, lamu ga shingma shamyan wa ai, kata na i, ndai kata na lam hte lam re nlung aga sau ni shamu shamawt wa re lam hpe chye lu hku re. Bai nna, tsunami, tsunami ngu ai gaw, i, tsunami is caused by underwater earthquake. Tsunami ngu gaw, i, ndai gaw hka dawai kaba rai nga, i, Japan hkan byin byin re baw hka dawai kaba ndai gaw, htaw panglai npu gaw e, nnang nawn kaba nawn nna e, lamu ga ga mat wa, prak nga ga nna, tai gaw hka shang mat wa, hka shang mat wa na hka dawai kaba rai nga. Ndai hka dawai ndai mahtang she, mare de, myu de, shang mat wa na, masha mun sen hpe e sat kau ai. Ndai gaw, nnang nawn, hka kata, nnang nawn majaw i, tsunami byin ai lam hpe chye lu hku re. Gai daw hpang jahtum, ndai wan bum gaw hpa majaw byin a ta? I, anhte hpungtang hpaji ni, shanhte tsun shapu tawn da gaw e, anhte bai hkaja yu shaloi gaw i, volcanoes erupt because of density, pressure and weight of the rocks above it. Ndai mung mayat na hte bung ai i, ndai bum ni langai hte langai a, shi a nlung li ai ndai baw hpan ni gaw, i, langai hte langai adawt hkat ai, rin hkat ai a marang e, dai gaw e, kahtet nna me e, dai gaw, wan ni hkru, ntsin ni byin nna e, shakri twi ai zawn twi kaba wa rai nna, aten du ai shaloi gaw, i, n dang hkam ai sha, baw kapaw ayai mat wa ai. Ndai gaw, mungkan a na law, shi a tara hku nna byin taw nga ai manghkang re ai. I, ndai gaw anhte machye machyang hku nna ma anhte hkaja yu ai lam rai nga ai. Matut nna, nang gaw anhte ni mu lu ai. Mana maga, world deadliest storm, i, grai hkrit grai tsang ra baw, nbung laru a jahpan hpe bai mungkan kaw bai yu ai shaloi gaw, mungkan hta masha si htum dik ai. Nambat langai gaw Bangladesh mungdan re ai. Nambat lahkawng gaw Myen mung re lam hpe chye lu ai. Ndai hkyen lajang ai lam n nga ai, hpungtang hpaji atsawm n chye ai mungdan, developing country ni kaw law malawng dai byin ai. Masha si ai grau law ai. Dai re ai majaw, nambat langai masha si tsaw de gaw Bangladesh mungdan, nambat lahkawng gaw Myen mungdan. Ndai grau galu kaba ai mungdan ni gaw, i, mun mi a lawu de sha si ma ai, i. Bai nna, tsunami gaw, grai sawng ai jahpan hpe bai yu shaloi gaw, i, ndai mung Sumatra, Indonesia kaw grau nna masha si lam hpe mu lu ai. Bai nna she, hurricane i ya na byin ai zawn, ndai hurricane baw hpan USA kaw grau nna byin ai, America mungdan kaw grau nna byin ai, ndai jahpan hpe yu dat ai shaloi gaw, lai mat wa sai 12 ning lam hta e, Florida, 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 Louisiana, ndai ni law malawng kaw grai byin ai hku rai nga i. Ndai hpa majaw nga yang, panglai kaw nbung grai bung manu ai masa rai sam ai. Ndai hku rai nna, mungkan na jahpan record kaw e ndai hku mu mada lu ai lam hpe i chye lu ai. Nang gaw tsunami ngu ai kaning re ta nga yang, nang sumla hpe mai yu ai. Ndai gaw Japan kaw byin lai wa ai tsunami rai nga ai. O, mana maka hkrit si nan re re ai. Panglai kaw hka tung nna hkanu let mare kata de shang wang mat wa ai, yawng hpe kashin shatsai kau ai. Ndai gaw hpa baw ta, hurricane, hurricane ngu myit tsun dan sai i, nbung laru hte hka hte dawai nna ye du sa wa ai i. Ndai gaw tornadoes ngu re ai. Tornadoes ngu ai ndai gaw hpa baw ta nga yang e, shi gaw magwi jinglam nbung rai nga ai. Myen hku gaw lesin namau, ndai mung mana maka hkrit ra ai. Yawng poi mat wa, dai gaw masha ni hpe yawng mai chyup mat wa, nta ni yawng chyup sha kau ai, ndai hpe mu lu hku re. Bai nna, mungkan a shingra tara tsin-yam hta e drought disasters ngu ai naw nga ai. Ndai gaw anhte Wunpawng ni hku nga yang e, yu li hku hte bung ai. Hpa n tu mat wa, hkraw hkrun mat wa, ga sau ni yawng hkyet mat wa, dai hpe tsun ai re ai. Sha na lam hpa mung n nga, hpa hkai tim n tu ai. Ndai baw hpan ni gaw mungkan ga hpe e tsin-yam jaw nga ai hpan baw re ai. Tsin-yam langai naw nga, dai gaw hpa baw ta nga yang e, blizzard disasters ngu ai re ai. Ndai gaw hpa baw ta nga ai. Ndai gaw numri nbung hpe tsun ai. Numri mare kata kaw htat mat wa, nta pyi lup mat wa, kawbya hte sha chye masu hpa mu n byin. Mana maka, myu ting, mare ting, hpa n mai galaw mat wa. Ntsa palawng ni lahkam hkam ram htat ai hpun yang he, mai sak hkrung ai baw. Ndai hpe gaw, numri laru tsin-yam ndai zawn re hpe mu mada lu ai. Dai gaw, grai jam jau. Nkau mi gaw numri n mu ga na grai pyaw na shadu ai. Hkum sa di dam. Numri grai ra ai ni, numri nau law jang, numri n ju mat ai. Dai ram sawng ai, yaw. Rang gaw, ya ndai ni hpe anhte ni tsun sa, i. Could God prevent natural disasters? Nga i. Gai taw, anhte Karai Kasang gaw ndai zawn re mara tsin-yam, i, shingra tara tsin-yam hpe Karai Kasang gaw n lu makawp maga ya ai i, n byin hkra n lu galaw a ni, ngu nna ga san san ai shaloi gaw, she lu galaw law, i, Karai Kasang gaw lu galaw ya ai. Anhte Chyum laika hpe yu yu shaloi gaw, i, Kolose laika daw kaba 1 kaji 16 kaw na 17 kaw ma rawng ai, i, Karai Kasang gaw shingra tara hpe e jum tek ai wa re ai, ngu hpe ma anhte ni Chyum laika hta chye lu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 11 kaji 17 hta e, i, rawng nga ai. Karai Kasang gaw lamu marang, i, mungkan a tara hpe e influence lu galaw ai, shi gaw lu kup gumhpraw ai, lu up hkang ai lam hpe e mu lu ai, i. Bai nna, i, Numbers ngu ai, Bu Hkawm laika daw kaba 16 kaji 30 hte 34 kaw gaw, i, hpa baw tsun da a ta nga yang e, kalang marang Karai Kasang gaw ndai shingra tara tsin-yam hte e, shinggyim masha ni a yubak mara hpe e, i, sharin shaga lam hpe mu lu ai. Anhte Mawshe a maumwi kaw mung mu lu ai. Hparaw hkawhkam wa myit masin grai na htat ja taw nga ai hkying ten hta e, mungkan a shingra tara tsin-yam hku nna dat dat ai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw, shinggyim masha ni hpe da sang sharin shaga lam hpe mu lu ai re ai. Bai na langai mi gaw hpa baw ta nga yang e, Shingran laika, i, Chyum laika a na o, hpang jahtum daw de na, Shingran laika, daw kaba 6, 8 hte 16 gaw, ndai Ya hpang de Karai Kasang tara jeyang na shaloi e, ndai shingra tara tsin yam hte e, shi hpe n kam n sham ai ni mahkra hpe tara jeyang ai lam ni hpe dai gaw mu lu ai hku re ai. Rai timung, ya nang gaw grai ahkyak ai yaw. Ya nang gaw grai ahkyak ai. Ndai hpe e n chye na shut na grai ahkyak ai. Shingra tara tsin yam manghkang byin shagu gaw Karai Kasang galaw ai re a ni, ngu nna san na ga san nga ai. Mahtai gaw n re ai. Nbung bung shagu, i, nnang nawn shagu, wan bum kapaw shagu gaw Karai Kasang galaw ai dai hku n re ai. Dai hpe asan di shawng chye na ra ai. Karai Kasang tsin yam jaw nna, jaw mayu nna shabyin ai nga jang e, dai hpe anhte ni gaw chye na ai. Ye. Ndai masha shabyin ai tsin yam hte Karai Kasang shabyin ai tsin yam lahkawng gaw, i, n bung ai lam hpe mu lu ai. Ya anhte mungkan kaw e byin taw nga ai baw tsin yam ndai hpan gaw, i, shinggyim masha ni galaw la ai tsin yam hpan re ai. Hpa majaw ta nga yang e, ga shadawn nna, shinggyim masha ni gaw anhte gaw ahpun ni naw kran kau sai, i. Ra ai hta jan nna anhte ni mana maka, ndai shingra tara hpe anhte jahten kau sai, sut rai nhprang ni hpe shaw shapyen kau sai. Dai re ai majaw, grau nna i anhte America kaw gaw i, grau galu kaba re ai majaw, shanhte gaw sut rai nhprang hpe grau shaw ra ai. Grau shaw ai mungdan gaw, grau nna ndai zawn re, natural disaster ni gaw grau nna tsang ra lam hpe chye lu hku re. Bai taw rai sa, anhte matut nna, ndai shingra tara tsin yam ngu ai ndai mung, shi gaw hpa hte bung a ta nga yang, nang kaw loi tsun dan mayu ai. Shingra tara ngu ai ndai mung, i, hpa majaw Karai Kasang gaw ndai hpe ahkang jaw a ta ngu nna anhte sawn yang sawn taw na, i, ndai mung yubak mara langai re lam hpe Chyum laika gaw mu lu ai, i, shinggyim masha ni a hkrat sum ai yubak mara kata gaw ndai langai mi rawng ai lam hpe chye lu ai. Mungkan ndai kaw gaw, kaja ai mung byin ai, n kaja ai mung shani shagu byin taw nga ai. Karai Kasang gaw n kaja ai hpe mung ahkang naw jaw da nga ai. Mahte laika kaw tsun ai gaw, i, ndai amam hte tsingdu gaw kayau nna naw nga taw nga ai ahkying aten re ai majaw, Karai Kasang gaw byin ai lam mahkra hpe ahkang jaw da lam hpe chye lu hku re. Hpa majaw ta nga yang e, dai ni n hkru n kaja ai ni, shanhte n hkru n kaja ai, sawn ai plan mahkra awng dang wa ai, i, dai hte maren sha re taw, dai hte maren sha re ai. N hkru n kaja ni, dai ni masha sat ai, bawm kapaw ai, i, amyu myu zingri zingrat dang sha ai, ndai nang hpam ka ni dut sha ai, awng dang taw nga, lu su taw nga, ndai ni n byin taw ai, byin ai. Dai re ai majaw, ndai natural disasters ngu ai, shingra tara tsin yam ngu ai ndai mung, dai hte maren, wora ni e pyi ahkang jaw yang, ndai shingra tara tsin yam mung, shi hkrai hkrai ahkang lu taw nga ai lam hte wa bung taw ai re ai. Dai re ai majaw, masha galaw ai a akyang n kaja lam mung mara rai nna, shingra tara ni i yadi udu hpau pyan ai ngu ai ndai, i shingra tara n man mat wa i, i mara ngu ai lam kaw byin taw nga ai lam kaw hkawm taw nga ai lam langai mi re ai ngu hpe, i tsawra ai anhte nu wa ni hpe chye shangun mayu hku re. Nang gaw Chyum laika gaw anhte ni gara hku mu lu a ta nga yang e, Roma laika daw kaba 8 kaji 19 hte 21 du hkra i, anhte aten lu jang gaw, ngut hkra wa hti yu ga i. Nga yawng nga pra mung, myit n dawt ai hte, Karai Kasang a kashu kasha ni a paw pru na ra ai hpe ala nga ma ai. Nga yawng nga pra mahkra gaw Karai Kasang a tara jeyang ai lam hpe la taw nga hte bung ai nga hpe chye lu ai. Shinggyim masha ni hte maren shi mung tara jeyang ai kaw e, i, shi mung hkrum mana sha, hkam mana sha lam hpe e, Chyum laika kaw e mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, the fall of humanity into sin had effect on everything, i, English hku gaw dai hku nga ai, including the worlds we inhabited. Yubak mara marang e dai ni anhte nga ai lamu ga mahkra mung i, Karai Kasang a dagam dala hkrum ai kaw e lawm sha mat wa lam hpe e chye lu hku re. Rang gaw rai sa, ndai ana ni byin ai, i, yoga ni byin ai, ana ni byin ai zawn sha, ndai n hkru n kaja ai, i, ndai lamu ga n ru n ra mat ai mung, ana yoga byin ai hte e, lamu ga na, i, shingra tara tsinyam byin ai mung, maren sha re, ndai hpe shawng chye na kau ra ai. Dai ni ndai zawn re shingra tara tsinyam byin ai shaloi, anhte Hkristan langai a respond, anhte Hkristan ni a Karai Kasang hpe mu mada lam hte gara hku hkam la ra lu ngu lam hpe anhte kachyi mi yu yu ga i. Ning re tinang kaw byin hkrum hkra wa yang anhte gara hku myit sharai la na, gara hku anhte ni hkam la na ngu hpe anhte ni yu yu ga i. Ning re shingra tara tsinyam byin wa ai hte, nambat langai anhte ni chye kau lu na matu gaw i. For one thing, such events shake our confidence in this life and force us to think about eternity. Nambat langai gaw, anhte mana maka Karai Kasang dai ni mungkan gaw galu kaba taw sai re ai majaw, Karai Kasang n ra sai, ngu nna hkam la nna, angaw hkawm nga ai shinggyim masha ni a confidence ngu ai, tinang hkum tinang grai rai dum grai kam ai hpe ashun gari jahkrat kau dat ya lam re ai da. Ndai gaw, force us to think eternity ngu ai. Mungkan ga gaw n grin ai ngu hpe anhte yawng chye ai. Rai timung, dai n grin ai hpe mahtang anhte gaw grau nna myit shang sha taw ai. Iya. Kalang marang gaw, eternity ngu ai, htani htana grin ai Karai Kasang hpe e myit dum shangun, sawn shangun ai lam, re lam hpe chye lu ai. Nambat lahkawng, churches are usually filled after disasters as people realize life can be taken away in an. Anhte shinggyim masha ni, ning re tsinyam kaba hkrum jang she da, nawku jawng kaw e masha hpring mat wa ai da. Aw, masha asak gaw jahkring sha rai nga a hka, ngu hpe myit dum shai nna, Karai Kasang hpe dum ai lam hpe nang kaw mu lu ai. Shinggyim masha gaw grai yak ai. Anhte nan grai yak ai i. Hkristan ni na mung kalang lang grai yak ai. Tinang nga mu nga mai aten Karai Kasang e malap ai. Tinang sumpu kata kaw gumhpraw rawng taw ai shaloi, sumpu tit nga shaloi e, anhte gaw kyu n kam hpyi ai, nawku jawng sa na ma n myit ai, grai gawng ba ai. Dai shaloi she masha gaw Karai Kasang hpe dum ai, ngu lam hpe sharin la lu ai. America mungdan moi de, i, ndai 9/11 byin ai shaloi e, World Trade Center wa daw anyawp mat wa ai shaloi e, hpaw ta, i, dai shaloi she, Karai Kasang, Karai Kasang nga shaga wa, i. Tamada Bush wa, TV ntsa kaw na, "The Lord is my shepherd," nga, "I shall not want," nga, i. Shakawn Kungdawn laika ni, shi a mung masha ni hpe tsun nna, n-gun jaw taw nga lam hpe mu lu ai. Dai shaloi she, Doctor Billy Graham ni hpe e, TV ntsa kaw na, tara hkaw na ahkaw ahkang jaw ma ai. Yu, masha gaw tsinyam hkrum jang she, Karai Kasang hpe grau nna chye loi ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga ni hpe e tsun dan na matu, lam nmaw hkan e, i, mai kaja nga ai ten, kachyi pyi n mai tsun ai gaw, grai gawng ba ai gaw, htaw tsi rung kaw sa jang she hkap la ai. Hpa majaw, tsi rung kaw shi ana byin nna, n tai n mai rai taw jang she, Karai Kasang hpe dum ai. Dai shaloi she, Karai Kasang shamai ya na, akyu hpyi ya na yaw, Yesu hpe hkap la u yaw, ngu jang she hkap la ai. Ning re tsinyam manghkang byin jang gaw, i, Karai Kasang hpe bai dum lu na matu, hpan tawn hpan da ni gaw n grin ai, Karai Kasang n grin ai hpe hpan tawn hpan da, Karai Kasang mahtang she grin ai, ngu hpe e, i, Karai Kasang gaw anhte hpe shadum nga lam hpe chye lu hku re. Nambat masum, natural disasters are cause millions of people to re-evaluate their priorities in life. Yu ya nang kaw bai tsun da sai, i. Karai Kasang hpe chye ai ni wa rai rai, n chye ai ni wa rai rai, dai ni mungkan gaw 7 billion jan nga ai kaw na, i, 5 billion ram gaw Karai Kasang hpe n chye ai ni rai taw nga ai. Ndai n chye ai ni mahkra hpe mung, i, re-evaluate, kalang bai tinang a prat hpe sawn aru yu na matu, i, ahkaw ahkang kaba tai mat wa ai, i. Gara hku ta nga, aw, yu ya ndai gaw mi, anhte gap da akam asham re, i, building, bunghku galu kaba re ni wa, ya hpyak la lau, i, n nga mat sai, mi nga ya n nga mat sai, ha, gara hku ta? Rang gaw grin ai gaw gara ta, ngu ai tam wa na ahkaw ahkang ginlen ya hte bung nga ai, i. Priority, gara gaw grau ahkyak ai, n ahkyak ai ngu hpe chye ginhka lu na matu, shadum jahprang ai lam mung re ai, ngu hpe chye lu hku re. Nambat mali, hpaw ta nga yang e, hundreds of millions dollars in aid is sent to help people who are suffering. Ya nang gaw wa baw ta nga yang e, dai tsinyam manghkang byin taw nga ai ten she, mungkan ga kaw nna sahte kun mi ni, i, grai lu su ai millionaire, billionaire ni a gumhpraw gaw, dai shaloi she matsan mayan ni kaw du shang wa ai. Dai n rai gaw, shanhte chyu pyaw pyaw sha rawng taw nga ai. Masha gaw lu mayu jang e, grau lu mayu ai. I, sha ngut jang, grau sha mayu ai. Ndai la ngut jang, htawra ma la mayu ai. Masha hpe garan jaw na ngu ai, kaji pyi n myit mat ai. Nang yu, ndai global crisis byin ai gaw hpaw ta nga yang gaw, masha a lawhpa myit marin ai a majaw byin ai re da. Atsawm di hkaja yu shaloi gaw dai hku re. Global crisis byin ai a manghkang npawt gaw hpaw ta nga, sahte millionaire, billionaire ni wa shanhte gumhpraw nau mahkawng kaw majaw byin ai da. Masha gaw ra ai hta lai nna e, grau nna jai lang ai majaw byin ai re ai da. Nta n ra timung, i, 50 mari tawn da, bai na rawng gaw kadai mung bai n rawng. Mawdaw n ra timung, i, 50 mari tawn da, shi jawn ra gaw langai sha, wora shajan ni grai law taw nga, dai hku byin ai. N lu ni gaw hpa mung n lu, sha na pyi n nga, lu ai ni gaw lu she lu, lu she lu rai nna e, ndai zawn re i, lu ai lam wa n bung hkat ai re majaw, ndai global crisis ngu byin ai lam re hpe chye lu ai. Dai ni, ndai zawn re tsinyam hkrum ai ngu ai mung, sut su ai ni a gumhpraw shanhte n mai zing da ai. U gaw grai jam jau taw nga, dai gaw karum ra. Dai shaloi she matsan mayan ni gaw, hpyen yen ni gaw, refugee ni gaw du wa ai. Dai re majaw, anhte shinggyim masha a na lawhpa myit marin ai gaw grai tsang ra re ai. Bai na hpang jahtum, Christian ministries have the opportunity to help minister, counsel, pray and lead people to saving faith in Christ. Nang kaw she, ndai zawn e, tsinyam kaba, du hkra kaba hkrum jang she, anhte hpung magam gun ni ahkying aten lu wa ai. Hpung magam gun ni ndai ten she myi man pa re lu. Tsinyam hkrum jang e, hpung shara ni, hpung up ni hpe shaga wa ai. Tsinyam n byin ai shaloi gaw, dum pyi n dum, hkru hkru kat kat sha taw nga shaloi gaw, i, shara sha ga ngu pyi n dum. Dai shaloi tsinyam shang ai, "Oi, sara e, kyu hpyi ya rit law, nga ya ngai bungli n lu taw sai law." Dai gaw, mu ai, dai shaloi she a baw byin ai ta, Hkristan sasana gaw awng dang wa ai, nga nna tsun da ai. Dai shaloi she hkrum nna hpung shara ni hte lu shaga hkat wa, a baw byin ai tsun dan yu rit, counseling ni dai gaw amu byin wa. Nawku jawng de shamu shamawt wa. Dai gaw. Dai shaloi she world evangelism mai galaw wa ai. Masha gaw Karai Kasang hpe, grin ai hpe tam mayu wa. Ndai gaw hpa baw da nga yang e, shingra tara tsinyam ngu ai byin hkrum hkra wa shaloi ga na, mai kaja lam maga de gaw dai hku re ai. Ye. Sum mat wa ai, daw hten mat ai lam mung gaw nga ai. Ye. Dai gaw asak si lawm mat jang, si lawm mat sai ga rai nga, n re ni? Gara hku chye di na, Karai Kasang e npawt n mai taw nga gaw, byin taw nga, tsun mayu gaw, ning re mungkan na na, shingra tara tsinyam hkrum katut ai nga jang gaw, e, aw, mungkan ga gaw, Karai Kasang ram gaw n grin nga ai, ngu ai hpe, myit dum shangun nna, shi hpang de bai kayin wa na matu anhte hpe shadum nga ai re. I dai ni anhte America, Florida maga de byin taw nga ai, Hurricane Irma ngu ai, byin hkrum hkra nga ai ni, anhte ni kyu hpyi myit dum nga ai, Karai Kasang lawan lawan dai nbung laru hpe shazim kau nna, grau kaja hku na lam madun nga u ga, ndai ni gaw, American ni gaw byin ai lam rai nga ai. Ndai mabyin masa hpe yu la nna, anhte dai ni Wunpawng mungdan hta bai yu yu ga. Anhte Wunpawng mungdan hta mung bai sharin la yu ga. Dai ni Chyum laika hta e Karai Kasang tsun da gaw, God's original idea of creation. Shinggyim masha ni hpe Karai Kasang hpan tawn hpan da ai na, yaw shatawng shada lam madung, ndai hpe Chyum laika gaw mu lu ai. Hpa baw da nga yang e, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1 kaji 26 gaw ndai hku mu lu ai. Bai Karai Kasang gaw, anhte gaw, anhte a hkrang sumla hte, anhte a nsam hte bung ai shinggyim masha hpan ga, shanhte gaw nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, yam nga ni a ntsa e mung, ga ting a ntsa e mung, ga ntsa e gumlawt hkawm ai baw mahkra a ntsa e mung, up nga mu ga, nga ai. Dai gaw, ndai hpe e original Hebrew ga hku gaw mamlakha nga re. Up nga mu ga ngu ai ndai ga ndai gaw mamlakha nga re ai. Mamlakha ngu gaw dominion over, ye. Bai na rada ngu ai re. Tsun mayu gaw, ndai hpe up ai ngu gaw, gawn lajang ai management hpe tsun ai. Dai ni shinggyim masha gaw, shingra tara hpe n gawn lajang mat ai. Tinang a lawhpa ai myit marin ndai hpe madung tawn nna galaw lu galaw sha mat wa a majaw, makau grup yin hpe gade ram hkra adawt mat wa lam hpe myi n mu lu mat ai. Dai ni anhte Myen mung hpe jahten taw nga ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni law malawng byin nga ai. Mawa mung ni jahten taw nga ai. Mawa mung ni mung, shanhte kaw n hkra ai shadu taw nga ma ai. Anhte Wunpawng mungdan na mailung ni yawng, nlung ni yawng shaw kau, natural disaster byin ai shaloi gaw, Mawa mung grau hkra taw nga ai. Dai hpe Mawa ni mung n chye taw nga ma ai. Anhte a Myen mungdan, Myen asuya ni mung, shanhte a lawhpa myit marin ai hpe sha madung tawn nna, sut rai nhprang yawng jahten kau sai. Ya shanhte ni dan sha taw nga ai, kran sha taw nga ai, mailung maisak ni gaw moi, British ni kran sha ngut nna, atsawm di bai hkai da ya ai hpe, tu galu kaba wa hpe mahtang kran kau sai. Shanhte gaw hkai mung bai n hkai sai. Masha ni gaw kran kau ngut jang bai hkai da ya ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni mung sawn yu saga. Masha ni pyi galaw law nga na yawng n kran kau ga, yaw. Masha ni pyi galaw law nga na, gai, yawng kran sha kau mu le. Hkai gaw kadai n hkai. Ya, ngai hku nna mu mada lam gaw, shingra tara tsinyam byin ai gaw, Karai Kasang, shingra tara manghkang byin ai lam gaw, Karai Kasang ari jaw ai re ngu hku nna gaw, ya ahkying aten hta gaw, tsun na lam n nga ai. Kalang marang gaw anhte shinggyim masha ni a na ra rawng gawng kya lawhpa myit marin ai, tinang a galaw ra ai hpe n kangka ai majaw byin ai manghkang re ngu na mung mu mada lu ai. Dai re ai majaw, anhte a Wunpawng mungdan hpe makawp maga ra sai, i. Aja htu sha ai ni, i, ndai hpun kran sha ai ni, seng htu seng shap galaw ai ni, anhte ni systematically anhte galaw ra sai, i. Ya nang kaw loi mi ndai hte seng na loi mi tsun dan mayu ai. Tsun ga nga yang e, ya anhte htawk hka hku du hkra du mat wa sai, ya anhte a sut rai nhprang ni n nga ma sai. Hka hku htawk bum wang mare du wa mahka du hkra, yaw, ja htu sha kau sai. Hpa majaw ngai dai kaw wa du da, mawa ni hpe jashawn, i, rai nna ya dai hku byin taw nga sai, i. Dai majaw anhte Wunpawng myu sha ni langai hpra, anhte sawn yu saga. Anhte myu tsaw magam bungli hpe gun hpai nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, anhte a myu tsaw ni mung, i, anhte sut rai nhprang hpe anhte mahta nna galaw ra gaw teng sai. Rai timung, anhte sut rai nhprang, Myen ni mung hpya, anhte mung hpya, rai nna yawng hpya shama kau hpa n nga ai, agrin re shaloi she anhte Wunpawng mungdan lu na hku mung n di nu ga, i, gara hku di na, sut rai nhprang hpe e shayawm lu ai hte shayawm, shayawm nna me e, kaga, i, ndai business kaga, gumhpraw shang ai baw ladat ni mung, masha maling kaw galaw sha ai baw ladat ni mung anhte shaw wa ga, ngu na tsun dan mayu ai. Nam maling kaw galaw sha ai ladat hpe shayawm nna, masha maling kaw e galaw sha ai baw ladat hpe mung anhte sawn sumru sa wa i saga, ngu nna mung, i, n-gun jaw mayu hku re. Htai mungdan ni, i, kaga mungdan ni hpe yu yang, shanhte a sut rai nhprang ni hpe hpa n hkra masai, i, tourism ni galaw sha ai, logistic hpaji hte, i, gun rai htaw ai ni hpe shanhte galaw sha nga ma ai, i. Anhte ni mung, gala mung, mawa mung, rai nna, mana maka kaba ai mungdan lahkawng lapran kaw nga re majaw, anhte mung logistic hpaji zawn re ni hte anhte gaw grai mai galaw sha ai, i. Sut rai nhprang hpe mahtang anhte shayawm wa na, i. Dai n rai yang, anhte Myitkyina gaw grai kahtet mat sai, i. July, August, September, nu e, kahtet ai law, kahtet ai law, Myitkyina moi na hte n bung sai. Anhte Wunpawng sha ni a masin salum rai nga, anhte a, i, Kachin land ndai gaw grai kahtet mat sai. Ndai ni hpe anhte ni sawn dum ra sai, tsawra ai nu wa ni. Dai re ai majaw, anhte seng htu seng shap ai ni mung, nang hku nna e hpaji jaw mayu ai. Ya gaw anhte gaw Myen ni htu dan ai hku rai nga i, Myen ni wa htu mat wa, shanhte gaw htu jang e, sikan n nga, i, discipline n nga. Yawng htu ahkyawk kau, htu malawk kau na, miza pung ni shara shagu ru sumpum na e n byin ai, ndai ni bai gyi na masha bai kaput, dai hku rai nna masha sat taw nga ai. Uru hka dai langai sha nga ai hpe, nang de shayen kau, o de shayen kau, nang de bai shayen kau, i htu lahkyawk kau re galaw majaw, uru hka ndai gaw kaji tim hka tung wa jang e, grai pawt wa ai. Shi pawt na, lui na gara kaw n lui ai majaw, i nta de bai shang wa ai, mare hkan e, myu hkan e bai shang wa, nawku jawng du hkra shang wa sai. Dai majaw, asuya hpe mung anhte dang di dang dep ai salang ni hku nna i, htu gaw mai htu sha ai, htu sha timung, hpa baw ta, sanit daja, systematically, htu ngut jang ga bai kaput. Masha ni Africa hkan htu sha ni dai hku htu sha ma ai. Lamu ga ma n hten hkra, htu sha ngut jang e, ga bai kaput ra ai. Dai n rai yang gaw, anhte Facebook kaw lung wa ai shiga ni gaw, ga kaput si ai hkrai hkrai, hka yawng si ai hkrai hkrai, mana maka, anhte hten za mat wa sai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang tsun da ai, sut rai nhprang hpe atsawm di myit shang sha ra ai, shingra tara hpe e anhte makawp maga ra ai, du sat du meyang ni hpe anhte makawp maga ra ai, ngu ai, i anhte ni sharin la wa saga. Dai jang she e, anhte gaw ning re, shingra tara hte seng ai, manghkang tsinyam ni nau n shang wa na re ai. Dai re ai majaw e, anhte mungkan shara shagu kaw e chyam bra nga ai anhte Chyu Rum Wunpawng myu sha ni, grau nna ya i byin hkrum hkra nga ai, Florida makau grup yin nga ai anhte Wunpawng myu sha ni, Karai Kasang hta e manoi manat nga ga i, ya byin hkrum hkra nga ai hpe e jahkring mi hkam sharang nna i, lawt ai shara de hprawng rai nna me e, ndai tsinyam hpe lai di nna, awng dang lu na hpe mung, i anhte akyu hpyi nga ga ai, myit mada ai, Karai Kasang grau nna shaman ya u ga, anhte Wunpawng mungdan kaw nga ai anhte myu sha ni mung i, tinang a mungdan shingra tara mahkra hpe e makawp maga nna, mai kaja hku nna, galaw lu galaw sha, myit hkrum rap ra ai hte e, anhte a mungdan lamu ga ahkaw ahkang lu hkra i, shakut shaja galaw gun hpai sa ga, ngu nna yawng hpe ga saw let e, ndai mungga hte e, garan kachyan dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.